Evet Cansın Elvacı, çok geçmiş olsun. Yalnızca sizler değilsiniz öksüren hava kirliliği dedik ama İstanbullular 2023 yılına, yeni yıla sisli hava ile uyandı. Uyanmaya da devam ediyor. Peki ya bu sisin insan sağlığı üzerindeki etkisi nedir? İşte bunu konuşacağız. Yanımızda göğüs hastalıkları uzmanı Ali Vefa Öztürk var. Sevgili Öztürk, yayınımıza hoş geldin. Hoş bulduk. Evet, öksürükler devam ediyor, geçmiyor. Evet. Sisten bahsettik, hava kirliliği dedik efendim. Neler söylemek istersin? Şimdi sis sadece görünen bir bulut değil. Sisin içinde bir su buharı var. Onun yanında aynı zamanda da aslında kirli hava var. Sis kirli havanın dağılmasına engel oluyor ve mevcut soluduğumuz havanın daha kirli olmasını sağlıyor. Bunun yanında da yani sadece havadaki kirleticiler değil, mikroorganizmaların da çok fazla ortamda bulunmasını sağlıyor. Su buharı bile tek başına aslında bizim için zararlı, aşırı su buharı, aşırı nem demek. Bu özellikle bizim astım ve koa hastalarında çok fazla sıkıntıya neden olabiliyor. Tekrarlayan öksürükler olabiliyor, nefes darlığı olabiliyor. Ayrıca sisin içindeki kirleticiler çok önemli. Akciğer sağlığını etkileyen temel şey aslında soluduğumuz havadır. Biz günde aşağı yukarı 10.000 litre hava soluruz. Bu havanın içindeki her kirletici akciğer için zarardır. Bunları akciğer kısmen temizlese de bunların bir kısmı kalır. O yüzden havada ne kadar çok sis varsa o kadar kirletici vardır. Ne kadar kirletici varsa da akciğer sağlığımız o kadar etkilenir. Bunların sadece zararı da akciğer sağlığına değil, bunların bir kısmı kan dolaşımına geçer. Çok küçük olan partikülleri, hava kirleticilerinin, bunlar da kan dolaşımı yoluyla yine kalbi ve diğer organları etkileyebilir. Peki korunmanın bir yolu var mıdır? Yani maske takmak belki bir noktada önleyici olabilir mi? Maske takmak evet önleyici olabilir. Çünkü kirleticilerin partikül büyüklükleri vardır, PM dediğimiz. Belli partikül büyüklüklerindeki kirleticilere engel olabilir maske. Ama çok yoğun bir sisin içindeyseniz veya çok yoğun kirli bir havanın içindeyseniz bizim N95 dediğimiz diğer adıyla FFP2 maskeleri kullanmak daha iyi olabilir. Eğer uzun süre sisin veya kirli havanın içinde kalacaksanız. Onun dışında mümkün olduğunca eğer bir kronik akciğer hastalığınız, kalp hastalığınız varsa mümkün olduğunca dışarı çıkmamak gerekir. Çıkmak zorundaysanız da dediğim gibi ya normal bizim maskelerimiz veya uzun süre kalmanız gerekiyorsa da FFP2 yani N95 maskeleri takmak gerekir. Genel olarak önlemlerimiz bunlar olacak. Çok teşekkür ederiz. Göğüs hastalıkları uzmanı Ali Vefa Öztürk'le birlikte sisin insan sağlığı üzerindeki etkilerini konuştuk diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.